بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مستمعين الكرام، أصحاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Azza wa Jalla bonda ókkolore biyaram, zilla kila, zedún asé, ín bekkún hékmotolla, mojjid Allah Azza wa Jalla. Inor modde beci faida asé. Ibn Qayyim rahimahullah, tañí 100 faida zikir goijjé. Biyaram óile bondalla ki faida? Ibn Qayyim rahimahullah tañí hoóde, insánor gaar mazé biyaram óile insánor ruh olla, kolb olla beci faida. Beci faida. Er bútore Nobi sallallahu alaihi wasallam formaiye, "إن عظم الجزاء جزاء عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط." Allah Azza wa Jalla hoóde, yáni, zettór musibot, zettór bola, hettór dhoóñr ajor. Zettór dhoóñr, hettór ajor boro. Allah Azza wa Jalla honó koumore ador goré dé óile ibtila goré. Tará zodi razi ói zai óile, bordac goijjé dé óile, sobor goijjé dé óile, Allah ye óile tará razi. Ar zetará niki guccá óiye, naraz óiye, Allah ye naraz. Biyaram ógera, bala ógera, inor mazé insán ókkol beci faida. Er bútore insán ókkol gaar mazé aram faile, tiya foicá loi farak óile, sari mikká kúru óile, insane honikka no deké. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Insán tuggúa borai ói zaibo, ófara ói zaibo, takabbur ói zaibo, fuli zaibo, mone mone tiyas zaibo, honikka no deké. Ei biyaram ibáre, dhoóñr biyaram ibá hótara, ibá óilde ki insánore hálak gorí de. Allah ttú dur goré, jahannamor mazé dali de. Allah, Allahre mata no de. Allahr ikká tawajju no de, insánore dur gorí de. Ibár elaj óilde ki? Biyaram dali de. Kiyá goró? Kiyá tuáñra insane norom ói zaibo, komzur ói zaibo. Toi baade Allahr ikká ai zaibo, takabbur ói zaibo, borai zaibo, ófar. Kintu kún zaibo? Baade insane otfa, وخلق الإنسان ضعيفا, insan daif. Tiyan onna faiya. To Allahre mata. Sobse Allahr hañse mahbub ham óilde honnán, insane Allahre mata. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Allah Azza wa Jalla nize hoóde, tuáñra Allahre mata, Allahr hañse dua goró, Allaye kobul formaibo. Zetará niki ebadot yián tukabburi goré, mane maton na, dua goron na, yián ebadot, yián boro ebadot, sobse boro ebadot, afdol ebadot, afdol ebadot, yián boro ebadot. Allaye hoóde, إن الذين يستكبرون عن عبادتي. Añáre hoóde ebadot yián gorónottú zetará niki tukabburi goré, ódin Allahr no mane. Tukabburi hoóde Allahr no mane, dua no goré, Allahr ikká tawajju no goré. Allaye hoóde, سيدخلون جهنم داخرين. Jahannamor mazé bilkul zillot óiyore, hakir óiyore dakhil óibo. Kiyólla hoilé bái, hár siz bekkún Allah. Hár sizor malik Allah. Insán gura kamil Allah. Insánor mazé théng bekkún Allah diye, ito hono ekkán faida no, hono ekkán no aiyé. Tará hono ekkán no de, te nize baze kamai de no, te nize baze gam mare aram de no. Endilla óile biyaram, mukti óile biyaram, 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 aram de no. Te tuáñgor nize baze óibo no. Kiyólla miskin ókkole tuáñgor óibo no. In Allah diye, Allah diye. رحمة من الله. Allah rahmot gorí uttila, uttila. Titiyá fora felaile. Te Allah re yián no dekáile. Allah re ekka toijjo no óile. Ite Allah ebadot goróto. Ite Allah re no de mane. Allah re ebadot goróto no. Etolla dua huwal ibadah. Dua huwal ibadah. Dua hoó de ibadot. Fi zatihi. Yani ibadotor morkoz, asas. Felan, etolla bái, zará Allah ye niki toufik diye, Allah ye zará niki rahmot sa, ítara beci Allah re mate bolla toufik. Hámica Allah zikir gorí bolla, hámica Allah re mate bolla, hámica dua gorí bolla. Yián khér, khér. Hono maincé nomaz dua beci gorí fore, Kuran beci gorí fore, bála beci gorí fore, bolla ken dua no mage? Dua magito corma, dua magito no sa. Dua kobul no óibo. Zibe niki Allah ttú dua mage, istigfar gore, zikir gore, gore, manúic afdal, afdal al alamin. E zomanar maze manúic kotó. Kef? Allah Azza wa Jalla Kuran Corif ot doccá manúic zikir goijje, إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات. Idukkún bála ham goróde manúic, inor nam dóri ahératot sombad, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. E doccá manúic, e nombor ahératot doccá, itarar nam loi hótom óiye. Tóile zikir goróde beci gorí Allah, maiya morot, itarar nam loi ki hoiyé de? Hoó Allah, e dukkunore, itarar yó beci ajor Allah itarar diyé de, Allah guná maf gorí de. Enolla dukkun nozoni, itarar doccá, ahératot asé de, doccá, boni gili itarar loi, zikir gorónna loi, borabor no. Allah ze niki Allah zikir gore, Allah ita zikir gore. Ze Allah re mata, Allah ita